أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله القائل: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. تلقى البشريات الأربع من ربه في أوائل ذي الحجة، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى فيما بقي من العمر، فإن عاما يمر نقص في العمر وخسارة إذا لم تستغنم في العبادات. واعلموا أن أوائل هذا الشهر يحتوي على فضائل كثيرة، على رأسها أيام الحج الأكبر، يوم التروية، يوم عرفة، يوم عيد الأضحى، أيام التشريق. هذه هي رأس الحج الأكبر. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. وقال صلى الله عليه وسلم أيضا في صيام يوم عرفة: إني لأحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. ويصادف يوم عرفة هذا العام الاثنين 19/7/2021 ميلادية، آمرين للجميع بأن نشترك في صيامه ونوفق فيه، ونوفق فيه، ونوفق فيه. Denndaangal yettoore nden tabitanii Allah. Oo ɗoo Allaahuujo wi'uɗo ka deftere makko, anndee no kontoore lebbi ɗin, no goɗɗo huɓɓina ɗi jamaa wattita teeji ɗin, nan tetton no wuli, watte, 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 huɓɓina wattita teeji ɗin, no huɓɓina. Huɓɓina. Alaa ƴettude. Anndee no kontoore lebbi ɗin ka Allaahu on, ko lebbi 12. Kontoore lebbi ɗin ka Allaahu on, ko lebbi 12. Ka deftere Allah ɗun woni ka Lawhil Mahfuuz. Miɗo seedoo wonde reweteeɗo walaa e goonga si wanaa kanko subhaana, o maraa kafidiɗɗo e dewal ngal. Kanko Allaahu tun neemini, kanko tun haanaa yetteede, kanko tun tagi, kanko tun haanaa reweede. Nde woni taguɗo goo alaa, idan reweteeɗo goo kadi alaa. Nde woni neeminɗo goo alaa, si wanaa kanko, haray ko non kadi haray reweteeɗo goo alaa si wanaa kanko. Miɗo seedoo wonde Annabiijo Muhammadu ko jiyaaɗo Allah, wonaa kanko woni Allah, ko rewoowo, wonaa reweteeɗo. Kala wi'aaɗo abdu, haray ko rewoowo. Wa rasuluhu, ko nelaaɗo Allah, ɗo wondi kadi ko Allah woni ko neli mo. O nani wa rasulu nafsihi, wa rasuluhu, ay rasulullahi. Ko nelaaɗo Allah. Talaqqa al-bushrayati al-arba'a. Nelaaɗo ƴetti weltinayɗi ɗin nayi, immorde e Joomi makko e arandeeji nduu ɗoo lewru donki. Joŋande ma go'o, ɗun ko e ala feƴƴuɗo, haa e talaata mo siɓɓe, alaa ñalaa e ñalaaɗe hitaande nden, fotooje e ɗee ɗoo balɗe, golle moƴƴe ka waɗetee taa no wela Allah. Hay e suumayee. Alaa e ñalaaɗe hitaande nden fuu, ka tawata golle moƴƴe no wela Allah, haa hewti ɗee ɗoo balɗe 10, sahaaba en lanndino maa Nelaaɗo ni, "Ma min ayyaamin al-amalu saalihu fiihinna ahabbu ila Allahi min haadihi al-ayyaami al-ashra." Qaalu, "Ay as-sahaaba, wa hatta al-jihaadu fi sabiilillah?" Qaala, "Wa hatta al-jihaadu fi sabiilillah, illa rajulun kharaja bi nafsihi wa maalihi, thumma lam yarji' bi dhaalika min shay'." Oo ɗoo hadiise, hadiise Abdullahi ibnu Abbas radiyallahu anhu, alaa ka ɗerol men ɗoo, kono himo e defte ɗen, wondema ko non kadi e hadiise Abdullahi ibnu Umar, "Ma min ayyaamin a'zamu inda Allahi al-amalu saalihu ahabbu fiihinna min haadihi al-ayyaam." On ɗon hadiise Abdullahi ibnu Umar, hadiise Abdullahi ibnu Abbas, maanaa majji on ko serti ɗaa ko ahabbu, ɗaa ko a'zam. Jooni non, haray nduu ɗoo lewru donki, jomi ñande go'o mayru haa ñande 10, ɗun ñande julde, si ko julde, si ko sadaka, si ko janngugol Alqur'aana, si ko yamirgol ko moƴƴi, si ko haɗugol ko boni, si ko ɗiggangol mawɓe mum, si ko moƴƴagol e miskinaaɓe, si ko moƴƴagol e alyatiimaaɓe, si ko moƴƴagol e keynguuɓe, kala mo nennetee moƴƴere, si ko janngugol Alqur'aana, si ko desa kabbiraaɗi ɗin fuɗɗinoke, jooni nden ñande hari Abu Hurayrata radiyallahu anhu e Abdullahi ibn Umara, ɓee ɗoo hiɗen anndi wonaa ɓe tawata goɗɗo no jiɗi, est-ce que hiɓe jiɗi ko ɓe yaltayno, ɓe yaha ka yakhrujaani ila suuq, ɓe yaltayno, ɓe yaha ka marché. Yukabbiraani wa yukabbiru nnaasu bi takbiirihima. Ɓe abbira, enen hannde sa waɗi ɗum ɗoo, ɓe yaha feeti. Kono non ƴettugol dalil wi'i daro yeeya, masalan, avariya, si ɗum a kontataake feetuɗo. Kono amma, sa yalti a wi'i, "Allahu akbar, Allahu akbar," woyi, ko ɗum ne kadi, ɓee ɗoo feetaaki. Feetuɓe ɗoo no ɗuuɗi ka men ɗoo. Waɗi kadi ronkugol anndugol ko honɗum waɗde, ɗum waɗi koy ko noone e feetere, hay si tawii a naɓaaka tabano. Si tawii a anndaa hay huunde ko waɗetee, ko waɗaa e maa woo ko kesum, ko yiɗaa woo ko kesum, ko yiɗaa woo ko kesum. To amma ka korjoɓɓe, a yi'ataa ɗo an mo e meɗen ɗoo, tawi ari sa téléphone ay ɗoo, ko Madina yaa. Téléphone on no fota e uddugal. Sorna on no ɗum yiila, awa, watta yiila, teɗa gayna ara honɗum maa ɗum fof no tiwra. Daroɗaa ɗon, nootoɗaa téléphone arta, ñallal ko jooni mo innuɗo ɗo goɗɗo kala watta e téléphone ka jiifa mum. En yeddayno ɗum. Haray ɗum ɗon hannde hay ka meɗen Fuuta ka remetee ton, ka aynetee ton, tawi mo kala nodday ɗo goɗɗo ina meɗen ka ngesa. Arandeeji fi awaa'ili Dil Hijja. e arandeeji nduu ɗoo lewru tonki, haray tinnoɗen dey, hara on tigi raɓɓinɗinaaki, wota to a maraa ko itta, a waawataa janngude Alqur'aan, a waawataa waɗde daawa, a waawataa yamirde ko moƴƴi, a waawataa haɗde ko boni. Kono a waawataa imaade aljanna juula. Ɓaa ɗum non ittantaake mbuuɗu. Layyaaji ɗin kadi, en aroyay fii majji. Waɗi ɗoo mo kala no munni. Ka ɓiɓɓe a munnaaki, kono ka baraaji ɗa munni. Eɗen toro yo Allah on juulu e dow oo ɗoo nelaaɗo tedduɗo, kamɓe e ɓeynguure maɓɓe nden e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen, ɗum woni wondiɓɓe maɓɓe ɓen, hisina ɓe hattirde e hisinde. Salaatullaahi ala nabi rahmatun wa ridwan, wa salaatul malaa'ikati ala nabi sallallahu alaihi wa sallam du'aa'un wa istighfaarun. Du'aa'un wa istighfaarun. Wa salaatuna ala nabi du'aa'un wa ta'ziim. O ino sendi. Julde Allah e dow nelaaɗo ko piiji ɗiɗi. Ko yurmeende e welayee. Julde malaa'ikaaɓe ɓen e dow nelaaɗo ko du'aa e insinanagol ɓe, toranagol ɓe Allah, yo Allah surran ɓe bakkaatuuji maɓɓe. Julde men wa salaatuna, ɓaa Allah wi'i, "Inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluna ala nabi." Ɗum non ko ahlu samaa. "Ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima." Idan, julde meɗen enen e dow ɓaa en yamiraama yo en juulu e dow nelaaɗo. Haray ɓe wi'i enen julde men e dow nelaaɗo, ko waɗi ɓen kadi ko ɗiɗi, ko du'anagol ɓe e mawningol ɓe. Ayyuhal muslimuuna, kono e julɓe, hulee Allah Ta'ala tun e ko heddi e ngurndan ɗan. Anndee no hitaande no feƴƴa. Fa inna aaman yamur. Fa inna aaman yamur. Anndee hitaande no feƴƴa. Hara ko honɗun? Naqsun. Fa inna aaman yamurru naqsun. Hitaande fof no feƴƴira ko hara ko ustaare. Fil umuri e ngurndan ɗan. Fa inna aaman, anndu no hitaande yere, maande fuu, yamurru naqsun fil umuri, hinde feƴƴa ko ustaare e nder ngurndan ɗan. Tawa hay huunde ko neɗɗo on ɓeydi e ngurndan ɗan, sinaa on ɗun, o uyti, o ustaare, wa khasaara, e perdu. Anndi uytagol moƴƴere e perdugol moƴƴere ko ɗiɗi ɗin ɗi woɗɗondiraa. Si tawii ɓe wi'i, ɓe sarti ari ga, "Idaa lam tustaghnam fil ibaada." Si hawri profitaaka e nder ngurndan ɗan e dewe ɗen, tawi an a hoorataa, a juulataa, a janngataa, a yamirtaa ko moƴƴi, a haɗataa ko boni, a ittataa sadaka, a waɗataa hay huunde, an ina ko anta khuliqta li ta'kula. Tawi an ko tagiraɗaa ko fii a ñaamu. Anndi neɗɗo duwaa no nenete, no duwaa ka tawde ko o tagiraa ko fii yo ñaamu. Ko yo ñaamu fii yo wuuru, wonaa yo wuuru fii yo ñaamu. Mi anndaa Pular ngal faamike, hannde menen ko fita, ɓay jaray no nenete kaka ko woɓɓe men konta. Kono wiimi goɗɗo o duwaaka wonde tawa hara on nenete ko tagiraa ko fii o wuuriri ko fii o ñaamu. Yo o ñaamu fii o wuuru, o heɓa no rewira. Wonaa yo taw kanko, ka o honno e lette, ko o wuuriri ko fii kala ka ñiiri ari, tawa honno e lette kanko de wonay sabu ɗin ɗon hara ndi bonnaali. Naa non neɗɗo haani wonirde. Jooni non, si tawii profitaaka, o wiyate profit, o wippagol waɗutu on waɗa. Felliti an ɗon, anndee no arandeeji nduu ɗoo lewru, ɗun ɗoo hino mofta ala fadaa'ila kasiiratin, e dow ɓure ɗuuɗuɗe, no jeyaa, no e dow hoore ɗen ɗon, awa ɓure hoore hajju ɓurɗo mawnude on. Ko honɗun woni hoore hajju ɓurɗo mawnude on? Ko yawmu tarwiya, ko wiyetee yawmu tarwiya, ñalaande ɗonkitugol ndun, kono ko ñande jeetati donkin. Ñande hajju on ko ɓe iwata e Makka, ɓe yaha ɓe ñalloya Mina, ɓe waala ɗon, ɓe juula julɗe farilla ɗen, ɓe uyta fanaa nayi, ɓe juula ɗiɗi, alansara hari ko nayi, ɓe juula ɗiɗi, geeƴe hari ko nayi, ɓe juula ɗiɗi, kono ɓe hawtitataa. Julde kala juulee fewndo mun, ɓe waala ɗon haa weeta, ɗon ɓe fokkita non Arafa, nden ɗon ñalaande no wi'ee yawmu tarwiya. Yawmu Arafa, ɓe nganndi. anndi ko ɲande jeenay jonki, ɲande daragol Arafa. Ɗun kadi ko waalugol Mina ka wi'uɗen ɗaa, si wonii haa subaa on juulaama, hentike, kooƴe ittaama, waɗi non haray darotooɓe Arafa ɓen hoorataa, ɓe immoo ɓe ƴetta mbaɗɗateeriiji maɓɓe, ɓe fewra Arafa, Nelaaɗo maaki, "Alhajju Arafa." Yawmu Iidil Adha. Bimbi nden ɲande kadi ko ɲalaande iidi layyaaji ɗin, iidi donkin on. Nden ɲande kadi ɓe iwi Arafa, ɓe iwataa ton naange ngen mutaali, futuro heɓataa ɓe. Ko ɓe wono haa naange muta Arafa, ɓe yalta ka aynde Arafa, ɓe seppa. Ko ɗun ɓuri moƴƴude maa ɓe ƴetta otooje maɓɓe, ɓe ara haa, yani, ka, hono innetee, Mash'aril Haram, hono innetee ɗun ko Muzdalifa. Ɓe waala ɗon. Si ɓe hewtii ɗon, tanki ɓe hewtaali ɗon, ɓe jutta futuro e laawol. Kono ɓe hewti ɗon woo, si ko e 0 heure, si ko e 23 heures, si ko e 21 heures, si ko 4 heures de matin, si ko 5 heures, wonde ɓe hewti ɗon woo, woɓɓe sakkitotoo ɓe hewtude ɗon ɓen, ɓe hewtay ɓe tawa subaha on no noddinaneede aranuru. Woni non ɓe noddinay wano leydi Saudi ndin, atto waɗutu on subaha 1 heure de temps. Masalan, si ko 5 heures juuletee ɗoo, maa 5 heures 30, ɓe noddina wano 4 heures 30. Haray fii yo neɗɗo faalaaɗo hebilaade, o immoo hebiloo, on tigi juula ɗon, futuro on woytataake kadi, o watta ɗon geeƴe ɗen ɗiɗi, hay si tawii ko e 4 heures de matin. O wona ɗon, anndi diina kan yaarataa, yaani on innetee ñembi tun, e yaawi miijo tun, ko ɓe janngana. Si a wi'a jannganaali diina maa kan, o adda o a wi'ay no satti, o adda o a wi'ay no satti. Waalee ɗon kadi haa hento, on tigi wonataa ɗon, naa yo naange fuɗu mo ɗon. Anndi e wii non Arafa, a iwataa ton nge mutaani, futuro naa yo heere ton. Ko ɗum waɗi ƴoyɓe ɓen fof aray haa keerol ka huduud Arafa, e ko hinaa Arafa kon, wona ɗon haa takkonde nden. No nge mutiri, o yalta ɗon. Waɗi non naa yo futuro ƴoyu mo ton, illa li darura, fama jaza li darura, fala yajuzu li ghayriha. Kono ko dagori lorra, si a wii aray, si lorra kan iwi, aray dagataa ko hannde kadi. On tigi iwa ɗon, o yaara non Mina kadi ka jamraaji ɗin bugetee ton, o yaha o bugoyoo haa o gayna, o yaha o hirsa hadiye makko, o femmboo, o feƴƴa Makka, o wanngoyoo ko wi'etee kon, no wi'ee tawaaful ifaada, no wi'ee tawaaful hajji. On tuma si yawruno himo mari sa'ayu Safa e Marwa, o yaha waɗa ɗon ko golleeji ɗin fof ko ɓuri ɗuuɗude ko ɲande julde, ko ɗum si ɓe wi'i ɗo yawmu Iidi al Adha. Ayyaamu tashriq, ɗum ko balɗe tati maa ɗum ɗiɗi. Faman ta'ajjala fi yawmayni fala ithma alayhi, wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Shaykh Usaymin rahmatullahi alayhi ɓe maaki ka tafsir hadhihi al-aya, ɓe maaki wonɗo ton balɗe tati on, ko on ɗo wi'aa ɗon liman ittaqa. Woni ko wawɓe firde Alqur'aana on accanay ɓen ɗon. Naam. Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wa sallam, hajju, al-hajjul mabrur. Hajju wi'eteeɗo on, hajju ɗigguɗo on maa ɗum jaɓaaɗo on ka Allah. Ɓe inni ko honko woni hajjul mabrur? Ɓe inni ko hajju mo tawata mbuuɗu hay gooto harmuɗo naataa e ko hajjiraa. Neɗɗo yaaɗo on ko anniye laaɓuɗo yaari, naa fii o wi'e alhajji, naa fii o heɓu geɓe, naa fii o manto, tawa ko on yaari ko tottugol tugalal, yaani on innetee jowaɓal ngal ka hajju woni on geɓi. Si tawii Allah okkoraali goɗɗo jawdi, ko tugaale tati Islaamu ɗen o ƴettata. Ashhadu an la ilaha illallah, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wassalatu, wassawm. Amma wa zakat, ko si mbuuɗi no woodi. Wal hajj, ko si mbuuɗi no woodi. Si naa ɗum ko e ɗen ɗon tati, haray tugaale Islaamu ɗen jowi timmiriima woo, si tawii on tigi hino mari jawdi, waɗi non haray ko timminta ɗen ɗon jowi, ko ittugol zakka on wona nayi, haray nayaɓal, haray hay si tawii naa tartiibu on, hajju on wona jowaɓal, kono ɗum haɗataa naataa aljanna fii tawii ɗe timmiraali ma, waɗi si tawii ko hayya a, ko ɓaa ala, kono si a heɓii ko yaara, a wii ko haa darna, ko haa heɓa otowa, Si Allaahu jaɓi wonoyi haa ɗi lanni, haray karamokooɓe wi'i, si a maayi, haray cudduuji maa ɗin e gese maa ɗen e na'i maa ɗin no duwaa yeeyeede, ndaaree ko hawrata. An jooni ƴetten misal ɗoo, 50 millions kañum en jooɓa. 40 millions e goɗɗum winndorooɗi ɗin, e ko naɓortaa kon 1000 dollars ɗin non on. Jonnee goɗɗo yaha, o yoɓitoya ɲamaande nde ɲawliɗaa Alla hajju nden. On nene de ɓaawo dayni no heewi ka, kamɓe nete ka yuusikumullahu ka. Haray no jeyaa e ɲamaande ɓurnde handude e yoɓeede nden, ɲawlaande Alla nden. Ɗum woni hajju on, ko ɗum waɗi fa bushra lakum, haray welo welo non kala heɓuɗo e nde o yahu. Ɓe inni haray ko oo ɗoo wi'etee hajju mabruur. Karamokooɓe goo wi'i e tawɗo kadi hajju on, ko hajju golliraaɗo no Nelaaɗo gollirno, bidi'a woo alaa ton, shirku woo alaa ton, naa yaagol moomagol tugaale, naa yaagol fittugol ɗon baafe, barkinora, wonaa yaagol waɗa bidi'aaji, wi'ani yo nene tende, ɓay ka on tigi ɗoo ko bidi'aaji woni waɗde haa hewtita. Maa ka yi'a o damul jubraani no e ɓaawo mum. O hekkitida ɗoo e pula dammi, no aata ɓaawo makko duwanoo ɗi itteede makko. Ɓadi non ka ihraam o, o falja. Faljere, yawri tawi a anndaa no warretee, ka memminiɗaa o ko faljere. Nde faljiɗaa o, ko dammo. Sa alaa coggu dammol, ka ɓanndu rewetee. Hooraa balɗe tati ton, balɗe jeɗɗi sa hewtiti. A yi'i koy ɗoo, sa ɲawlike goɗɗo, a heɓaali ko yoɓire, ko ɓe naɓe on ne, on ŋaañoroyaa woppude siirete. Kono si a woni tuma maraa ko ittetee kon, ko ɓanndu ndu rewetee. Jooni non haray no helsini nde tawi goɗɗo o heɓii ɗoo ko o hajjiroya, o munno, o huɓinoo ɗon, haa ko o ɗaɓɓi kon non o ronka heɓude, ko darnugol ɗum, ko soodugol oto, ko waɗugol ɗum e ɗum, o maaya, tawa ko yo ƴette ka ɓiɓɓe makko ɓen ko ronaynoo ko yoɓee goɗɗo o hajjoya. Si tawnoo hara ko Islaamu on woni ko fewjata e galleeji ɗin kadi si maayaama eteede no haanunoo hara ko ɗum. Ɓe maaki haray on ɗon hajju, tawɗo moƴƴi no laaɓi poy, hajju on ko sabi Alla waɗira, golle ɗen no jokkiti, golle ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, on ɗon joddi mum alaa si naa naatugol aljanna. Nelaaɗo maaki kadi woorugol yawmu Arafa, heefay bakkaatu hitaande attinoonde e hitaande kadi aroore, duuɓi ɗiɗi. Ɗoo non hawrondiri hikka yawmu Arafa on, ɗum ko e tenen aroowo. No woodi faljooɓe ɗoo wi'a, haray limoore men nde yaada e limoore Makka. Si tawii ɗon mari Arafa Konaakiri ga, maa Lagine ga, awa, ɗum no waawi. No waawi limanoo hoore mum. Gesa e donkin ɗoo, terto limooje gaa goy. Terto limooje gaa few. Si a faalaa iidi, a juuloyi wo ko Arafa. Hay na bimbi ɲande Makka juuli. Kono yawmu Arafa on, wi'ugol ɗoo, ko ɗum ɗoo no yurmi sa, a anndi ko ɗum, wallahi alladhi nafsi biyadihi, majjere, mais a feƴƴude sinaa ko bone yejjita ba. Ɗum woodi hoorooɓe yawmu Arafa on ɲande juuli. Ɓe inna haray limoore men nde yaada limoore Makka nden, ko jeenay men on enen hooreten, haray jooni non Makka ɲande juuli, ɓe daro Arafa hannde, ɓe juula janngo, jooɗoɗaa ɲaamaa hannde, ɲande duwanoo hooreede ɓaa yaha hajju, ɲallaa ɲaamude, janngo duwanooɗe ɲammeede ɲaameede, wi'aa hiɗa hoorude. Ɗum ɗoo ko wi'etee tuta junne. Sa ƴettii ɗoo jemmu newo, a tutirii ɗum canɗi ɗin. Ɗaɗi ɗin fewti ka kammu dow. Ɗoo ko abbiraaɗo, hay so e loriire irɗaa ɗum, ɗum ɗoo ko maayi wi'etee naa ɗum maayre. Dewal ngal jokkaa bindi ko nii wayi. Haray, si a munnike ɗoo, a wi'a yaade ɗoo, a wi'a muɓɓataa ko nokku goo, a yaafataa goɗɗo ɗoo, ɗum haray meɗen heɓi. Ko nii rewugol Alla taa ganndaa. Munnoɗaa ɗoo, wi'aa aɗa yaade ɗaɓɓitaa paɗe maa ɗen ɗaa. Koyɗe ɗen, ɗen juuɗe ɗen no waawi meemude annda ko paɗe koore, kono ko couleur honɗun? Non no haray a waawataa anndude. Haray ko ɗum waɗi, kala ɲoraniiɗo, man shammara lil ibada, fa alayhi bil ilm. Kala ɲoraniiɗo dewal, yo ƴettu kadi deftere. Haray meɗen yerani yimɓe ɓen fof, amilina lil jami, meɗen yerani fof, an nashtarika, nde kafideten fi siyamihi, e hoorugol, ɗum ɗoo ko ɗii goo windi oo ɗoo ko. Nde kafideten e hoorugol yawmu Arafa, wa nuwaffiqu fiihi, hawne maa wi'en wa nuwaffaqu, hawrindineten fiihi, e hoorugol ngol tawdi ɗo Sinuwaa ɓen hoora, julɓe wonɓe ton ɓen, Américain ɓe ɓen hoora, Français ɓe ɓen hoora, an jooɗaa ɗon e wi'ugol hara limoore men nde yaadaade e ɓen ɗon. Haray ɗon a jeyaama e tarduɓe men ngoni. Wela haalude non, kono non ko ɗum le woni goonga. Ayɓe woɓɓe no ɗoo ko ɲande ɗiɗi suumayee ɓe humata. Ɓe wi'a, joom amin, Raajibi on ara, joom, 29 on sella. Ara sabu suumayee 20, hannde hay balɗe ɗiɗi sowaaɗe aroya kadi ka suumayee, wi'a ɗon kadi ara darɗe ɗen sella. Jooni, ɓe tawi ɓeya ko tati ɗoo, an ko go'o ɗoo. Jooni non, eɗen anndi haawugol Kaaba, si misiide ko aɗoriima haawugol Kaaba, balɗe tati ɓe ƴakka e ƴakka. Hay si non ko honɗum setto woɗɗo, ɗum hara eɗen anndi. أيها المسلمون، ومن فضائل ذي الحجة الأضحية. Kono jeyaa e ɓure donkinɗe layya on. وهي سنة خليل الله إبراهيم عليه السلام وحبيبه محمد صلى الله عليه وسلم. Ko sunna giɗo Allah on Ibrahima alayhi salam e giɗo makko on Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Annabi Ibrahima layyanooma saayo layyo ɓiɗɗo mum. Sottira, sa yiɗi diga suratu Safat, a tawi no waɗi, يقرأ إلى قيام الساعة. وفديناه بذبح عظيم. Haray Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kadi layyotono كبشا أبيضا ينظر بالأسود ويمشي بالأسود, nokku goo ويأكل بالأسود. Ɓe layyotono ngaari كبشا أقرن. O neene Aysa woni sifaade. Maa neene Ummu Salama, goɗɗo e sonnaaɓe maɓɓe. Nelaaɗo layyotono ngaari baadi moolanaandi jokkiiɗi aɗa waɗɗoto liya. Hindi ndaarira ɓaɗe, bi maana ɓaɗe no ka pindeji. Hindi tippira, hindi yaara ɓaɗe, yani ka kolce, ka ko kormooje ɗe, haray no ɓawli. Ɓe ni ويأكل بالأسود, yani ɗon kadi haray hunduko kon no ɓawli. Kaare fof ko ɗiɗo ɓuri naɓe. Hara fof no rawni, inde gite ɗen no ɓawli, hunduko kon no ɓawli, kolce ɗen ga hino ɓawli. Haray ɗum ɗo ko sifa, ɗum ɗo non yaaka sa layike laari ma kampeli. Almuhimmu nden ɲande ko hiɓɓugol ƴiiƴam, ɓe woleede wota tun a hirsu goɗɗo. Nden ɲande, ɲande julde, ko ɗum ɗon tun yaa hiɓɓu tun ƴiiƴam tawa ko nagge ma dammol ma ngelooba, ko ɗum ɗo wi'a gerto kadi yonata. Ɗum haray Nelaaɗo maaki jette, ɓural wongal e layyagol ngal alaa hay ɗo, alaa ko fotata ɲande julde. Goɗɗo itti jette, ما من عمل، صيغة النكرة بسياق النفي يدل على ما من عمل، أمينان ذاك ما من أيام، صيغة النكرة بسياق النفي يدل على العموم. Alaa e gollal. ما من عمل ابن آدم. Alaa e gollal ɓiɗɗo Aadama. يوم النحر. E يوم العيد. Ɲande ɓoragol ngol, ɲande julde. Yani عملا, gollal, أحب, ɓuraangal yiɗeede, إلى الله, faade ka Allah, عز وجل, من إراقة الدم, haa hewti ittugol ƴiiƴam. وإنه, no ko hirsaa kon, ليأتي يوم القيامة, aroyay ɲande yawmal qiyaama, بقرونها وأظلافها وأشعار, ko ardoyay e galaaɗi makko ɗon, ko ardoya e kormooje makko ɗon, ko ardoya e liiɗi makko ɗon, woni ko ngelooba, woni ko nagge, woni ko dammol. وإن الدم ليقع من الله عز وجل بمكان قبل أن يقع على الأرض، فطيبوا بها نفسا. Haray ko adii ƴiiƴam ɗam meemude ka leydi, tawa welayee Allah on, welayee maa an hirsuɗo on hewtoyi ka Allah. Welayee dammol hirsaa kolkol. Si wiyaama ƴiiƴam ɗam yanoyay ton, haa kan jam ti ɓannditoto jikkoyoo ka Allah woni fof. Ko bi maanaa welayee mo Allah wi'i on, لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. Ko sabu kulol Allah ko waɗi haa hirsuɗon ko. Teddeeli hewtoytaa Allah, ƴiiƴe hewtoytaa Allah, ko hewtoyta mo woo ko taqwallahi, kulol ko Allah waɗugol haa hirsuɗaa ngol. Layaaji ɗin kadi na waɗanteeɗi tawa ko geɓe bolonta. Hinaa wi'etee ɗum ɓe kaari mi hewta si hirsi. Ɗum senndindira yani teewu ami dammol den nabo, ɗum ɗa waawi yiide maaɗa hakkunde israaɓe ma e haa hewta ma mawɗo bolonta. Layya alaa, kan annduɗaa imaamu, on innetee imaamu on, yani on innetee irsiwo. Aka, lanni o hirsi, o hirsa. Ɗum kan naani ko ɓe anndaa imaamu, la, ɗum jara. Ka gaynaade imaamu, assalamu aleykum wa rahmatullah, assalamu, yaa hirsa. A wiya sahaaba. Sa hiwri, sa hirsi atto iini on, haray ko maafe ɓe nguure. Goɗɗo hirsuno haa gaynari, inni Nelaaɗo, min non mi hirsu si mi ari ngol, Nelaaɗo maaki awa. Goɗɗo yewtiide Nelaaɗo, kaariijo hirsuno si ari ka iidi, ɓeydi fali yo iidi, yo o fillu. Ko hirsiɗaa kon, ko maafe ɓe nguure. Non, haray ɓe maaki laɓɓinee wonkiiji mon ɗin e ko hirsoton kon. Suɓaa ko fayi, nani nagge kendere, Dammol kendol na ndaarugol ko baadu hara ko koy koy no seedi wa banana wi. Si ko nakku ko ɓuri ko andi moyen prix. Daiman moƴƴa. An ka yaɗa wo ko, ko tawgol arɗo o feƴƴay kono. Arɗo o feƴƴay, yi'a kisan yeeyo ɓe no nanga nder towndira ni ikka non ena Alhaji en ndaare ɗum ɗo kadi. Ndaare ndi ɗo kadi ndi fanɗu tun kono hannde ndi yonay, ɗum ɗo moƴƴaani. Wofto an Senegal, wallahi, sa a tani taw ngaari ndi no aata tawa sikkay ki kalaajo waɗi to. Onon jaraɗi, ɗum ɗo kadi en ko ko fuɗi. Fii ka ngani, jongal nde on hirsa. Ɓeynguuli makko ɗin ɗiɗi mo kala hirsa. Ko non kadi sagata makko jan on hirsa. Enen non ɗo, ɓikkoy ko ɗaa ka bato sukka nanti ka suudu. Gooto kala hirsa nano dammo. Hersa e siraaɓe ma hursugol boobo ma menen ɓe ɗeyna. Anga hirsangol mo dammo. Kono a hulaali Alla hitaande kala arde wo, hiɗa morli ɗon ko ya nelde, ko ya nelde, ko ya nelde. Ɓiɓɓe ɓen ko a hirsanay. Defa rigara, soodasi, o yoɓana yimɓe baasi. Ɗum non heɓay dammi jelu. Waɗa nda taw ko defetee ko, ko dammi jelu. Tawti non hirsetee ko, ɓiɗɗo kala. A suusata e siraaɓe ma en ronkude, mooɓude defa e hirsude damma. Kono kam donki ñaarɗo o, hiɗa munnaade jooɗo, wiya kaari en neldanno kaari. Ko ni kontirta haa gayna. Docteur Mamadou Bari, hafisahullah, wara. Ɓe maakay haami haami, roninay ninse. Wiigol ko woni ɗo haami ndaara, haami ndaara, haa ko arata, haa nden, haa nden, a haamay ɗon haa ninsa. Ɗum non, wa hiya tudbahu ba'da salati iidi, ko onon no ise, yani, ɓaawo iidi on, ila thalathati ayyamin ba'da, haa ɓaawo balɗe tati, ɓimbi julde, ɓimbi julde, ɓimbi julde, ay ayyamu tashrik, kama yajuzu, wano dagori kadi an yashtarika fil baqarati sab'atu anfari, no dagoo yimɓe njeeɗiɗo ka kafa nagge, ko ɗum woni haddul aqsa on. No sella ka jowo, jeego, no sella njowo, no sella ɗiɗo, no sella tato, an tun sa hirsi nagge. Ɓe inni wo, zakara ba'dul fuqaha, yoga e karamokooɓe. Fiqihaaɓe wi'i e nder kiriki ton, hirsugol nagge nden no ɓuri dammol ko woɓɓe inni dammol kon no ɓuri nagge nden. Ɗon anndi mas'alaare kon. Ɓe inni parce que hirsuɗo nagge ko yeɗata yimɓe ɓen kon. On ɗon ngol ko nanɗaa woyde, ko nanɗaa neɗɗo hirsuɗo dammol, no laaɓireegu, wonay kadi yimɓe ɓe won. Ko neldetee ko wonataa gootum, neldetee ɓen wonataa limoore wootere. Ani, hirsuɗo dammol neldu ma wo ko an ko juɗugol. O yalti kay koy koy, tu fee non juɗanno. Kono nelduɗo ma hay si ko ƴi'i, a way a waɗay ga buyo, yara haa reendu jooɗo, hay si ko dogudu nange, on nani anndaa juldeere nde weli. Kono amma si tawii o waɗii dammoy, on nani neɗɗo e tigi tigi on ɓen anndi, e wiyaama ko ayyaamu, woɓɓe wi'a ayyaamu tashrik ko yo seeɗa. Ay, ɗe ronkita way ko ƴakken ñande julde ɗo, goɗɗo no wowla haala seerugol yorna. E si enen tawɗen anndi teewu yorɗo Lagine ɗo. Teewu ñaamiraama o si ko ordonnance. Kilo teewu 65 000. Wonno miskiino gerdata. Fotuno ñande julde, yeeyooɓe teewu ɓen ka buuseri, buuseri ɓen accanani hakke si ɓe ga. Hara nden ñande ɓe sontinay teewu maɓɓe, ɓe yeeya yeeyooɓe buyon ɓen moyen. Kono machallah, si tawii teewu ko buuse, lelli ñande julde donkin haray julɓe ɓen laaɓaali reedu. Naam, ko non kadi wa yajibul khuruju ila musallal iid, no waɗɗi yaltugol yaha ka yaasi juule, wal istima'i ila khutbatayni fil musallayat, heɗagol khutbaaji ɗin ɗiɗi ka juulirɗe, yani e ka salligene, wa huwa mazhar min mazahiri diinil Islam, ɗum no ko feeñande jeyaande feeñandeeji Islam o, kono enen fewndo ɗo, hay si no wokki, sa yalti ko taƴƴiniɗaa ko ndiyam ɗam no tawman no waɗi liijo on. Alhamdulillah, ɓe newnani jama on fow, mo kala yo juulu. Kala juuliiɓe juma ɗen de, wonaa Amada ɗen de. Juuliiɓe juma ɗen fof newnanaama mo kala yo juulu ka mum. Enen kadi ko ɗo juuleten, inchallah, e ijo. Si tawi Allah tawni en saare no huɗɗi, qala ta'ala, inna a'taynaka al-kawthar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Yani, ash-shahidu fi sura, fasalli li rabbika wanhar. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي أكرم أمة الإسلام بدين عيد الأضحى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى في الأضحية، وأخرجوها من طيب أموالكم ومن أكملها خيرة، واعلموا أن من السنة في أيام التشريق إثر كل صلاة مفروضة، قال الله تعالى: واذكروا الله في أيام معدودات. أي أيام معلومات، عشر ذي الحجة. أيام معدودات، أيام التشريق. Haray ɓaawo nde ardinde ko aduna ɓe naa ko yettugol Allah tabaraka wa ta'ala, du'anoo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, du'anoo on onon kadi, yamira on kadi yo on hulu Allah marratan thaniya, ko non haray Nelaaɗo yottino nelal ngal, ɓe totti hoolaare nden, ɓe laaɓani mofte ɗen, haray e jeyaaɓe Allah, ayyuhal muslimuuna, kono julɓe, ittaqullaha ta'ala. Hulee Allah fil udhiyati, e layyaaji ɗi yaltinon ɗi, wa akhrijuha min tibi amwali. Immorde ko laaɓi e won, yani, e jawle mon. Anndi ɗaa, fatibu biha nafsan. Yo taw hara ko sabi Allah, hara wonki maa ɗi naaɗa hirsa ka ɗiɗi. Hinaa ɗa wiide an ɗum kadi, kañum kadi bota tun taw kawtude ko hirsi hirsa. Fiya ɗum ayta sa hirsa hakko nende. Amma si tawii ko taw hara wonki maa ɗin no laaɓi ɗa welti. Aha. Ɗa kadi tawa hara jawdi ndin na wujjaani, na deturnaani, na e riba yalti, na ko yeeyaa ko harmi. Wano coggu ariya en, wano coggu nebbam ɓoltirɗam ɓanndu en, wano coggu rasta en, wano coggu tankoro en. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah ko laaɓuɗo, jaɓataa. Si ka ndaari ko anndanɗaa hoore maa anndi, ka suuɗuɗaa maakiti maa on moƴƴi ɓe, ɓe wotay naa e moko ba tawde e makko. A yeeyo o sigale. Sago makko naa yo heɓu koɗo moko ba. Ɗum non ko jarrabuyee mo tankoro. A wammenete, a heɓay koɗo moko ba tun goɗɗo ara wiya, "Lan faalaa ɗon ronsongol, lan faalaa ɗon malforowol, lan faalaa ɗon yani kaariwol." Ana, ay, mi yeeya kaaro sigale. Kaari ɗum client ari lanndinde mo. Hulee Allah tabaraka wa ta'ala, tawa taw anndi mawɓe men ɓe wi'ay no laɓɓinen kore ɗen ka fitaare ko atti en laɓɓinde ɗe ka mbir. Ko honɗum woni awa enen ɗoo kadi laɓɓinen gilaasirje ɗen Madiina ko atti en laɓɓinde ɗe ka huntetee. Ɗoo kadi haray laɓɓinen gilaasi yani, honno en noddi layyaaji ɗin Madiina ko atti en laɓɓinde ɗi ka daral ka. Algol ɗo suka moolanaali, a aɗa jendi ɗo yana en harata no anndi ko ɓe yeeyata ko. Goɗɗo susta wolde, enen ɗo lamɓe marɗo suɗɗo susta. Haray Islaam ɗum no woni wano laaɓande kala moɗo moɗo baa ɗum ɗo yen men men ñaamata mum dari non men ñaamata la yawm fil. Baa no an ko yeey ɗo. Parce que ɓe wallitta. Ana ala he ala ila so ɗo ɗon ndiyan ala he ala jen he la wala ella wala tankoro. Oye. Mawɓe men ɓen to ɓe innayno si ɓe joli tan ɓe anndi goɗɗo no wuufa sankoto. Ɓe jaɓataa e ko lidde makko e min tan. Ɓe jaɓataa e ko lidde makko e min. Si ɓe so duujo ɓe jaɓataa amin. Ene e wuufo o sankoto ɓe aray ɗiɗi ɗum ara ellano ton. Ko enen tun ella ala alaaji tankoro. Ɗum no ellano ton. Ɗum ellano ton. Si an a yiyaade ella on aray ka hunɗo. Hay si non tawi a hunɗude. Ndaara kadi ko ɓuri timmude e tagu mum. Wonaa laƴoowol, wonaa ɗokkol, wonaa horiiku, maa tawa hara faydi mooɗi, ɗum si hirsaama faydi ñaamuɗo o ko labtaande few. Wonaa ɗum ɗon kadi. Haray ɓe holli, ɓe felliti hannde on no jeyaa e sunna on kadi e balɗe 10 ɓaawo, e balɗe 11, 12, 13, jonkin on, habbirgol ngol batte kala julde. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd, ma waɗaali ɗi. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ma wi'a Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Ɗiɗo fof ko siyahuuji ɗin no ɗuuɗi. Wota ɗum won an hay huunde e goɗɗe siiraaji ɗin a jogaaki ko siyahuuji salliiɓe ɓen ewnike ɗum an kadi jembinaa ɗon si ɓe deƴƴi a deƴƴi. Ɗum non haray neɗɗo duwaaka waade non. Hannde hay so hisnul ɓen de na hay si de Hisnul Muslim duwaawuuji buy no ɗon. Haray si a yii goɗɗo hara mo ko baa wonaali tawi kanko ko aamiina tun. Si ko ka berɗe ko jaɓugol aamiina tun. O waawataa duwanaade fuu e suuɗaa. So o yahii ragol Faatima, ɓe woyi e baŋŋe ɗigo yurme, haa nen to ramna yande bala horsere e deftere ko ɓe. Mayɗo haaju mum alaa e kolti e defte. On ko hatonjini ko du'anee, ko baraaji on. Awa ɗoo kadi si a wiyaama ɗoo, ɓe waawataa ɓen fof wi'a aamiin. Jooni non si yahii non haa ɓe waawa, mawɓe ɓen fof maayi, heddike Ceerno Aamiina en ɗum. Jooni gonga Ustaz Ahmad Julde, rahmatullahi Allah yurme ɓen. En anndi ɓen non ko neɗɗo jeyanooɗo e tugalano men ka da'awa ɗoo, noddanɓe ngol leñol meɗen ɗoo, faade e deftere Allah nde sunna Nela. Ɓe wi'i o si tawii a jannginii yimɓe ɓen foofere, a wi'i ɓe waawataa ɓen fof yo wi'a aamiin. Jooni ka telefon ɗi kono wi'de, kala mo waawataa Awa composé de, yo yahu tawoya ɗo sukaaɓe ɓen ɓe walla mo. Arayno hannde ko seeɗaaɓe jogii téléphone. Kono a yi'ay goɗɗo no julliti hay téléphone. Ko ɗon o jokki ɗon haa o waawi, haa o waawi yaltinde mbuuɗi, haa o waawi noddude, haa o waawi naɓude mbuuɗi. So a winndii a foti e ndee juulirde, haa hannde o yurna, hay ñiiri lekkol o naɓaani. Kono o gelii ɗon haa o waawi. Haray ɗoo kadi on ne nete, on tigi o wakkiloo tigi tigi on, o annda ko wiyetee ko woni on Alla wi'i jante innde Alla e ñalaaɗe kontaaɗe ɗen. Karamokooɓe wi'i ayyaamin ma'duudaat e ayyaamin ma'luumaat. Ayyaamin ma'luumaat ko 10 arano donki on. Ayyaamin ma'duudaat ko 11, 12, 13, ayyaamu tashriiq. Si ka fewti Alqur'aan, on annda ko ɗum soomi. Ayyuhal muslimuuna, si wi'aama kadi wal fajri wa layaalin ashri, karamokooɓe wi'i, ɗum non naa gooto de. Abdullah ibn Abbas, turjumaanul Qur'aan, ko ɗum wi'i, ko non Ibnu Kasiir kadi ko ɗum wi'i, Mujaahidu ko ɗum wi'i, Az-Zubayru kadi ko ɗum wi'i, konkoromɓe karamokooɓe ga'i moolanaaɗi ka tafsir, ko wi'i ko ashru Zil Hijja. A jaɓay ɗum? Ina wi'i ko non alaa e jemmaaji ɗin sam? Non, ko ashru Zil Hijja woni ko faandaa ɗon. Haray ɓelliti an ɗon, i'lamu anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, i'lamu anna al-bushrayat al-arba, anndee no weltinooji ɗin nayi, nazalat fi yawma Arafa, ɗin kadi ko tippi ko ñande Arafa, wa hiya qawluhu ta'ala, al-yawma, hannde, ya'isa alladhina kafaru, taƴike ɓen heeferaaɓe min diini ɓen woni, on tawtataa diine maɓɓe kon aduna. Fala takhshawhum, wota hul ɓe, wakhshawni, hulee lan, al-yawma, hannde, akmaltu lakum dinakum, hannde dey mi timminanii on diina mon kan, wa atmamtu alaykum ni'mati, mi timminii kadi e dow mooɗon neema an on, wa raditu lakumul islaama diina, mi welanaama on islaam diina. Ko ɗum wiyetee al-bushrayatul arba, weltinayɗi ɗin nayi. Fal islaamu diinun wasatiyya, islaamu on ko diina haqqideha, wa rahmatun e diina yurmeende, wa safhun e diina ɓurnagol, hara a lorraali lorruɗo ma, teddoɗaa mo. Haray, taqabbalallahu minna iidal adha, yo Allah on jaɓan en e iidi adha on ɗoo e raɓɓiɗude ko no woodi ɓe tawataake iidiire nden. E wooday ka nanɗaa goɗɗo feƴƴinii, mi torike Allah enen ɓe wonɓe ɗoo, e ko enaa wonɓe ɗoo, Allah tawnu en iidiire nden okka en moƴƴere, ko woni wa a'adahu ilayna a'waman madida bil yumni wal barakati was sa'ada. E Allahu ruttu kadi iidiire nden faade e meɗen duuɓi heewɗi, duuɓi ɓeydiiɗi e barkiiji e maloore. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ارزقنا الأمن والسلام والاستقرار في بلادنا وفي سائر بلاد المسلمين. اللهم رب أولادنا وأولاد المسلمين. اللهم أصلح تربيتهم. اللهم اجعلهم هداة مهتدين. اللهم ردهم إليك ردا جميلا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك اللهم من سخطك ومن النار. اللهم اشفنا واشف مرضانا. اللهم اشفنا واشف مرضانا واشف جميع مرضى المسلمين يا رحيم يا رحمن. اللهم البسنا لباس الصحة والعافية. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بسوء ما عندنا. اللهم ادخلنا جنة الفردوس الأعلى بجوار نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. فأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. 33. Kono men tambuɗen téléphone ɗiɗi, تأكدوا بانتفائها وجاهدوها صامتا. استووا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى، ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى، وذكر اسم ربه فصلى، بل تؤثرون الحياة الدنيا، والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة. السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت، فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمصيطر، إلا من تولى وكفر، فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم، ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله. استغفر الله.